Uyandığıma göre sabah köründe psikopat gibi şarkı söyleyebilirim. Terdeki güvercin, yalıdaki şıllık, kıçımdaki basur, sana da good morning. Merhaba Juan. Ayrılmalıyız. Neden? Çünkü reytingler düştü sersem. Hadi birbirimize bağıralım. Tamam. Juan! Sanem. Juan! Abartma gerizekalı. Tamam. Ayağım kaydı bak şu işe. Kaslarımla yakaladım. Juan Yeman mağara adamım. Bazlama suratlım. Na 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 na. Na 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 na.